Croeso I amser actif gyda Menter. Fy enw I yw Jenny a fi yw'r swyddog pobl ieuanc yn y de. Felly, heddi, thema'r sesiwn yw chwaraeon. Felly, ni'n mynd I wneud gweithgareddau I wneud â chwaraeon wahanol. Felly, cyn I ni ddechrau, I ni'n mynd I dwymo lan. Okay? So, heddiw, ni'n mynd I ddechrau gyda loncian ar y spot. So, ni'n mynd I loncian, ni'n mynd I wneud hwn am 30 eiliad. Okay? 30 eiliad. Mae 5 weithgarydd dyn ni heddiw. Ni'n mynd I wneud pethau ar badminton, pêl-drod, pêl-basged, rygbi a nofio. 5 eiliad ar ôl. Okay, a stop. Okay, nesa yw high knees, pengliniau uchel, okay? So, ni'n mynd I ddechrau. 3, 2, 1, go. Okay? Cerwch mor uchel a'ch chi'n gallu. Dim angen mynd yn rhy uchel, achos dim ond twymo lan I ni wneud. Chi'n gallu rhoi dwylo chi mas. Cerwch fynd. Mae 10 eiliad â chi ar ôl. Da iawn. 3, 2, 1 a stop. Mae 5 eiliad â chi. Nesa, ni'n mynd I wneud star jumps, okay? So, 3, 2, 1, go. Da iawn. Cerwch fynd. Eiliad ar ôl. Okay, a stop. Mae 5 eiliad â chi. Y weithgaredd nesaf, I ni'n mynd I symud eich breichiau rownd fan hyn, okay? Okay, chi'n barod? A ewch. So ni'n twymo'r ysgwyddiau lan. Na fe. Da iawn, chi eisiau mynd trwy'r ffordd arall. Chi'n gallu gwneud un braich yr un ar y tro. Good. 10 eiliad ar ôl. Okay, a stop. Da iawn. R'un ola, ni'n mynd I wneud, okay, ni'n jyst mynd I cyffwrdd y llaw, okay? So, cyffwrdd y llaw. Na fe, chi'n gallu rhoi un trod yn blan, a chi'n gallu mynd fel hefyd. Okay. Lan na chi. Chi'n gallu swapo. Da iawn. Cerwch fynd. Okay, da iawn chi. So, ni'n mynd trwy fe eto, ond 20 eiliad tro yma, okay? So, yn 5, 4, 3, 2, 1, ni'n mynd I loncian. Na fe. Dylech chi fod yn teimlo'n eitha dwym erbyn hyn. So na pham sy'n ni'n mynd mor hir. 5 eiliad. Wedyn, ni'n mynd syth mewn I pengliniau uchel, okay? 3, 2, 1, a stop. Ni'n mynd syth mewn I pengliniau uchel. Eiliad. A stop. Okay. Star jumps. Okay. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Good. 3, 2, 1 i mynd mewn i twymo'r breichiau yna. Ysgwyddiau cech mor fawr a chi'n gallu, okay? Da iawn. 5, 4, 3, 2, 1. Nawr, yr un olau twymo lan, ni'n mynd mewn i hwnna eto, okay? 3, 2, 1. So wrth i chi wneud hwn, chi'n ymestyn yr cyhyrau ar tu ôl i'r coes, okay? 5, 4, 3, 2, 1. Brilliant. Okay. So, cofiwch, ni'n mynd i'r sesiwn, canol y sesiwn nawr. Ni'n gweithio ar 5 wahanol weithgaredd. Ni'n gweithio am 30 eiliad, a wedyn ni'n cael 30 eiliad off, okay? Cerwch eich cael, mae angen dŵr arnoch chi. So pan ych chi'n barod, newn ni ddechrau. So yn 10 eiliad, yr un cynta yw badminton. So mae raced ych chi, a na gyd chi'n neud yw slamo lawr. Chi'n symud nôl, chi'n symud mlaen, chi'n slamo lawr. Okay? 30 eiliad, ewch. So chi'n symud mlaen, chi'n bwrw lawr. Okay? Cofiwch symud, a lawr. Cerwch yn gloiach os chi eisiau. Da iawn. 10 eiliad. Cofiwch defnyddiwch braich arall. Okay. A stop. Da iawn. So mae 30 eiliad o'ch chi'n ar i cael diod. Okay. Cymrwch anadl mewn hefyd. So, y weithgaredd nesaf yw pêl-drod. So, yn 10 eiliad, ni'n mynd i ddechrau, a ni'n mynd i paso'r bêl. Okay? Ni'n mynd i paso. So, mae'r coes yn dod lan, a ni'n paso trwyddo. Okay? 3, 2, 1, ewch. Paso mlaen, chi'n dod nôl. Chi'n paso mlaen, chi'n dod nôl. Da iawn. Cawch fynd. Chi'n gallu mynd yn gloiach. Pwsiwch. Faint i chi'n gallu cael? 5 eiliad. 3, 2, 1, a stop. Da iawn. 30 eiliad â chi. Y weithgaredd nesaf yw pêl-fasged. Basketball, okay? So, yn 20 eiliad, i ni mynd i wneud saethu a jwmpo. Okay? So, ni'n mynd i symud mlaen, a ni'n mynd i pwysio lan. Ni'n symud nôl a mlaen. Okay? 5, 4, 3, 2, 1. Ewch. So, chi'n lan, a chi'n jwmpo. Chi'n symud nôl. Okay? Bydwch yn symud lot, ac os yn pêl-fasged, so chi'n gallu symud heblaw bod chi'n drwblod yr bêl. 10 eiliad. Chi'n gallu gwneud ar llaw arall, bod chi'n jwmpo a chi'n plico'r bêl mewn. Okay, a stop. 30 eiliad. Yr un nesaf yw rygbi. Okay? So, yr un cynta yw cicio'r bêl. So mae'r bêl da chi, okay? A na gyd chi'n mynd i wneud yw cicio trwyddo. Na pham ni wedi bod yn twymo lan, so chi'n cicio trwyddo. 3, 2, 1, go! So, gweithio'n galed, mae'r bêl da chi, a chi'n cicio.
trod. Cofiwch, chi'n gallu mynd gloiach na fi os chi moyn. 10 eiliad. A stop, da iawn chi. So, yr un nesaf yw'r un ola yn y rownd yma. So, nofio yw'r un nesaf. So, mae angen i chi gorfod lawr ar bola chi. So, fel hyn, felly yn 5 eiliad, na gyd ni'n mynd i wneud yw symud coesau chi fel hyn. 3, 2, 1, ewch. So edrychwch ymlaen. Chi'n gallu mynd yn mwy gloi. Da iawn. Dylech chi ffindo'r cyhyrau yn blaen yr coes yn tynnu fan hyn. Felly 5, 4, 3, 2, 1. A stop. Arbennig o dda. Da iawn i chi. Mae munud â chi, cerwch chi o'r diod, a wedyn ni yn y rown nesaf, yw'r rown ola. Ni'n mynd trwy weithgareddau eto, ond ni'n mynd i wneud nhw'n mwyn galetach. So, mae 30 eiliad â chi. Gobeithio chi wedi joio'r rownd cynta, a bod chi wedi twymo lan fel fi. So, cyn i ni ddechrau, cofiwch badminton yw'r un nesaf. So, ni'n practiso'r drop shot. So, cofiwch mae'r racket â chi. Chi'n mynd i symud lan, a chi'n mynd i bwrw'r shuttlecock nôl, So, chi'n cofiwch, chi'n lungio, a chi'n bwrw fe nhw. 3, 2, 1, a ewch. So, chi'n symud mewn yn rili isel. Cofiwch, plygu'r penlin, a cerwch i bob ochr. Mae'r drop shot yn rili galed i cyrraedd, so mae angen i chi bod ar blaenau'r trad i bwrw'r shuttlecock nôl. Briliant. 5 eiliad. 2, 1, a stop. Right, pêl drod yw'r ail weithgaredd. So, ni'n pennu'r bêl. Ni'n practiso headers, So, fi eisiau chi lawr fel hyn. Chi'n mynd i symud, a chi'n mynd i jwmpo. Chi'n symud nôl, chi'n isel, a chi'n jwmpo. 3, 2, 1, a ewch. A chi'n jwmpo, It's really isel. Good. Cerwch mor uchel a chi'n gallu. Good. Defnyddio'ch breichiau. Chi'n gallu mynd yn mwy uchel. Da iawn. 5 eiliad. Da iawn chi. 30 eiliad ar ddech chi. Right, yr un nesaf, pêl fasged. So, ni wedi gwneud seithi. So, nawr, ni'n mynd i drwblo'r bêl. So, mae bêl ddech chi. Chi'n mynd fel hyn. A chi'n mynd lan am y shot. 3, 2, 1, so chi'n bêl, a chi'n mynd lan. Cofiwch, pan chi'n symud, mae rai i'r bêl symud hefyd. Da iawn. Cofiwch, defnyddiwch rai law, a lan. Briliant. Sym angen lot o led â chi. Cymrwch cwpl o steps. 3, 2, 1, a stop. Mae 2 weithgaredd ar ôl 'da ni. Cofiwch, drink.
ni di wneud y cico, felly tro yma, ni'n paso. So mae'r bêl dyn ni, chofiwch, ni'n paso fe chwith. Okay? So, 3, 2, 1, a chi'n mynd spin pass mas, okay? So, side step, a chi'n paso mas. Cofiwch, chi'n gallu mynd yn mwy glai. Da iawn. Pump eiliad ar ôl. A stop. Da iawn. Pwy sy'n gallu cofio'r un ola? Nofio. So, eto, mae rhaid ni mynd ar y bola ni. Ond tro yma, i ni'n mynd i ddefnyddio breichiau ni. So, ni'n mynd fel hyn, ond mae breichiau ni yn mynd yr un amser. So, ni'n dechrau'n 5 eiliad. 3, 2, 1, a chi'n off. So, mae coesau chi'n mynd a mae breichiau chi'n mynd. Da iawn. Cerwch fynd. Cerwch yn gloiach os chi eisiau. Pump eiliad ar ôl. Okay. A stop. Da iawn chi. Chi wedi gwneud job arbennig o dda. Okay. Cael brec bach. A wedyn ni, mae angen i ni dwymo lawr, okay? Gwnes i lawr. Sydd yn rili bwysig i'r corff ar ôl marfer corff. So, cyn i ddechrau, fi'n gobeithio bod pawb yn teimlo'n okay. Ar ôl hwnna, chi gyd yn gwneud job arbennig o dda. Felly, wrth ni gynnes i lawr, ni'n mynd i cerdded ar y spot, okay? Os chi eisiau, chi'n gallu rhoi dwylo chi ar y pen. Okay? So, yn 3, 2, 1. So, ni'n jyst mynd i cerdded ar y spot. Okay? Eiliad bach. Dim ond unwaith ni'n mynd trwyddo rein, okay? Mae 5 dyn ni. Okay, briliant. A stop. So, nawr, ni'n mynd i wneud hwn. Okay? Cylchau enfawr, dy'r breichiau. So, rili bwysig achos ni wedi bod yn defnyddio'r ysgwyddau, dy'r pêl basged, dy'r badminton, dy'r rygbi, dy'r bron popeth, okay? Na fe. Okay, a stop. Yr un nesa, okay, eto, i wneud ar braich. So mae'r braich yn mynd mas, a i ni'n rhoi braich arall i tynnu fe. So ni'n stretcho fan hyn, okay? So, dylech chi teimlo stretch bach. Os chi ddim, tynnu'r braich nôl. Cofiwch, defnyddio'r braich arall. Eiliad ar ôl. Okay. Right, mae 2 dyn ni ar ôl. So, i wneud o'r coesau tro yma. So, cyn i ddechrau, mae angen i chi cydbwyso a chi'n tynnu un penglin mewn i'r bola. Mor bell a chi'n gallu, okay? Os ych chi'n stryglo tyma bach, sy'n angen mynd mor uchel. Cofiwch swopo. Okay? Tynnu fe mewn i'r bola. Da iawn. Okay. A lawr. Right, yr un ola. So, ni'n neud ar cyhyren yn cefn y goes. So, un tro blaen, a ni'n jyst mynd i
mynd mewn i hamstring stretch. Okay. Dylech chi timlo'r cyhyrau tu ôl i'r coes tynnu fan hyn. Mae rai fi yn swpa. Briliant. Pump eiliad arall. Okay. A stop. So da iawn i bawb. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. A diolch a ymuno 'da fi heddi yn gymryd rhan yn y sesiwn chwaraeon yma. Fi wedi joio, gobeithio bod chi wedi joio. A cofiwch i tagio ni mewn ar ein Twitter @sportcarns a Facebook i ni weld beth chi'n meddwl am ni yn lockdown. Lyfli, diolch. Ta-da!